Jurista Sérgio Quintas konsidera Juís Afonso Carmona la merese atu asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu, tanba la preenxe kritériu. Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó ona pose ba Prezidente Tribunál Rekursu foun Afonso Carmona, hodi troka Prezidente sesante Deolindo dos Santos, maibé tuir jurista timoroan Sérgio Quintas, Afonso Carmona la merese atu sai Prezidente Tribunál Rekursu, tanba nia juís segunda klase, nune'e la preenxe kritéria. Públiku iha razaun kestiona kona-ba nomeasaun ba Doutór Afonso Carmona hanesan nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu tanba tuir ha'u-nia hatene, wainhira juís ida sai Prezidente Tribunál Rekursu, ka ou sai Prezidente Supremu Tribunál, ne'e tenke juís ida ne'ebé maka primeira klase, ou ita bele konsidera hanesan klase mais elevada. Agora, ida-ne'e la iha nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu, la'ós nia servisu para atu trata de'it kestaun administrativu de'it. Maibé hanesan nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu, nia mós atua prosesu hotu. Tantu prosesu sivíl no prosesu krime. Ne'ebé kapasidade intelektuál importante ba Prezidente Tribunál Rekursu. Ne'e primeiru. Segundu maka Prezidente Tribunál Rekursu ne'e reprezenta imajen Estadu nian, tantu iha rai-laran no iha rai-liur. Entaun, presiza tebes ema iha kapasidade intelektuál para atu reprezenta imajen Estadu, tantu iha rai-laran no rai-liur. Foin lalais ne'e mós, bankada Fretilin kestiona nomeasaun ba atuál Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, tanba iha hela kategoria juís segunda klase. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.